بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد النبي الأمي رحمة للعالمين، وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, nou kontigne hadith nimero 21, ki ti pe rakont zistwar, levennman plito, de Sayyidina Salman al-Farisi, radiyallahu anhu, kan li finn vinn prezant tam ek manze divan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e kan li finn get Khatam an-Nubuwwa. E donk, nou ti trouve ki sa evennman la, li lie a so lavi limem, so konversion a Lislam. Alor, nou finn trouve ki li finn prezant Rasoul sallallahu alayhi wa sallam plato manze avek tam, li'nn dir li sadaqa pou sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn refize. Bann sahaba inn manze, li, li pa'nn manze. Deziem kou, li prezant li avek manze, li dir li sa enn kado pou sa. Lerla Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn manze. Trwaziem evennman, se ki li finn gagn lokazion get Khatam an-Nabiyyin, e lerla li finn anbras Lislam. Donk, nou rakont so lavi depi koumansman, lerla nou pou konpran ki zafer ki'nn amenn a sa bann evennman la. E lerla, ena enn bout dan hadith la, lerla nou pou kontign lir, li pou rakonte apre sa evennman la ki'nn arive. Donk, Sayyidina Salman radiyallahu anhu al-Farisi, donk li sorti Faris, seki nou apel Lapers, dan enn landrwa ki apel Asbahan. Azordi apel li Isfahan. La, mem azordi, se enn gran, gran lavil dan Liran. Alor, Al-Faris, laba, Lapers, zot ti bann adorater dife, bann maj, bann Majous, bann Zoroastrien. E Salman, radiyallahu anhu, so papa ti enn parmi bann sef laba. E donk, li ti dan enn fami ki ena pozision, ki ena loner. A tel pwin ki li ti anvi, kouma dir, gard sa pozision la, li ti responsab pou enn zot bann tanp, dan lekel ena enn dife ki alime, ki sa dife la bizin res alime, parski zot ador sa dife la. Donk, li so responsabilite, gard sa dife la alime dan sa tanp la. Enn zour, so papa ti okipe, ti ena enn travay pou fer, so papa dir li, "Al fer sa travay la pou mwa." Donk, letan li'nn ale, li finn pas kot enn legliz kretienn. Bon, mo pe dir legliz kretienn, pa imazinn li kouma li ete aster la. Nou bizin kone ki sa lepok la, li posibleman, mo pa kone, avan ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam gagn revelasion. Kapav. Ouswa pandan, me mesaz la pankor vinn ver zot. Donk, zot ankor pe swiv sa kristianism, si mo kapav dir li koumsa, ki Sayyidina Isa alayhi salam inn amene, kot pa finn ena sa bann sanzman la. Donk, nou kapav konpran ki se bann Hunafa, Hanif, bann dimoun ki ankor pe swiv din de Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Kouma dir, se version pli, kan nou get enn relizion ki pe pratike an kominote, donk se version pli korek ki li kapav trouve la, ki pli pros avek seki bann profet alayhimus salam inn amene. Donk, li finn get bann kretien kouma pe fer zot lapriyer, kouma zot pe ador Allah. Alor, li, li ti ena sa ket ver laverite la, sa laflam ver sa laverite la inn alime. Alor, sa dispozision ki li ti ena pou rod laverite la, sa inn interes li. Alor, li finn al ansam ek bann la, li finn al avek zot, li finn obzerv zot. Li dir, "Non, mo pou res avek zot ziska aswar." Li'nn res avek zot ziska aswar. Lerla li finn retourn so lakaz. So papa dir li, "Kot to ti ete?" Li rakont li, "Mo finn pas kot tel plas, enn legliz kretien." Sinserman, li rakonte, li dir, "Mo finn trouv tel, tel zafer." Li dir, "Mo trouve ki sa meyer. Sa relizion la meyer ki seki nou pe fer isi." Alor, so papa inn koumans gagn traka. Li dir li, "Non, sa relizion ki nou pe pratike la, samem nou bann granparan finn kite pou nou sa. Samem nou bizin fer." Li dir li, "Non, seki mo finn trouve la, sa li meyer." Alor, so paran inn per, so papa inn per. Ki li'nn fer? Li'nn gard li. Alor, so papa ti touzour ena enn tandans, kouma dir, gard li, kouma dir, blok li enn tipe. Alor la, li finn blok li bien, ena riwayat mansione ki finn mem ansenn li. Pa finn les li sorti. Tansion, li al inflianse avek bann la. Alor, li ti etabli enn kontak ek bann la. Li'nn koz avek bann la kan li ti dan legliz la, laba. Li ti dimann zot, "Be, zot relizion la, ki so sours sa? Kot sorti sa?" Bann la dir li sorti dan Sham. Sham, se dan lenor, donk Lapalestinn. Alor, li'nn avoy mesaz a bann la. Li dir a bann la, "Kan zot kone ena enn karavann, kiksoz pe pase, pe al laba, dan Sham, fer mwa kone." Efektivman, kan ena enn karavann pe ale, zot inn inform li. E li, li finn resi sove. Li finn resi sap depi dan sa blokaz ki so paran inn met li la. Finalman, li finn vwayaze, li finn al dan Sham. dan Palestinn. Laba, li'nn al dimande kisannla ki ena pli boukou konesans dan sa din la. Bannla finn amenn li kot enn mwann laba. Li finn res avek li, finn dir li, "Mo pou res avek ou, mo pou aprann avek ou, mo pou amenn iman dan sa din la." Donk, li finn res avek li, e li finn trouve ki mwann la enn dimoun koronpi sa. Li dir bann dimoun donn sadaqa, lerla li ramas tou, li garde pou li. Finalman, kan li finn mor, finn gagn boukou bann lor, larzan inn ramase. Li finn dir bann dimoun, "Vwala, li ti koumsa." Finalman, enn lot dimoun finn ranplas li. Li finn koz avek sa lot mwann la, li finn dir li parey, "Les mwa res avek ou, mo pou aprann," ainsi de suite. Donk, li finn reste. Sannla, li'nn trouve, se enn dimoun genuine, se enn dimoun onet. Letan dimoun la pre pou mor, li dir li koumsa, "Apre ou, kot mo pou ale? Avek kisannla mo pou reste, ki mo pou aprann, mo pou swiv?" Lerla li dir li, ena enn dimoun ki reste, ki lor sa sime la, li res dan Mawsil. Mawsil, se enn plas dan Lirak. Mosul, nou apel li aster la. Donk, li finn ale, li finn al zwenn sa dimoun la dan Mawsil, li finn res avek li, li finn aprann avek li. Apre sa dimoun la, li dimann li, "Be kot mo pou ale aster?" Avan ki dimoun la fer wafat. Li dir li, "Al enn lot plas." Letan li al laba, li reste ankor. Sa lot dimoun la osi fer wafat, li dir li, "Al enn lot plas." Finalman, koumsa, li finn bouz, bouze, li finn ale. Li finn al enn plas kot lerla, kan sa dimoun la pre pou fer wafat, li dir li, "Be aster la, kot mo bizin ale?" Lerla li dir li, "Dimoun kouma nou, dan sa sime ki nou'nn pran la, pena ankor ki'nn reste lor later ki mwa mo kone. Selman, inn ariv ler aster la pou dernie profet vini." Hein, ankor enn fwa, nou souligne ki bann Banou Israil, zot ti ena enormeman informasion dan boukou detay lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa mwann la kone ki la, dernie profet ki tou dimoun pe atann, inn ariv ler pou li vini aster. Li, li pou swiv din de Ibrahim alayhi salam. Ale al swiv li. Selman, kouma pou rekonet li? Lerla li donn li sa trwa sign la. Premie, li pa aksepte sadaqa. Deziem, li aksepte bann kado. E trwaziem, lor so ledo ena Khataman Nabiyyin, sa tras, sa sign ki montre ki li dernie profet la. E li dir li, li pou vinn dan enn plas, li dekrir Madina Munawwara kouma enn plas ki so later ena inpe ros, apre de kote ena bann palmie. Alor, Sayyidina Salman radiyallahu anhu, li ti ramas enn tipe larzan, ena bann, kelke bann zanimo, tousala. Li'nn trouv enn tribi bann Banou Kalb, zot pe al Larabi, Hijaz. Li kone profet la inn vinn laba mem sa. Sa mwann la inn inform li ki profet la inn vinn laba mem. Alor li dir li, "Amenn mwa laba ansam avek zot, mo pou vwayaz ansam avek zot. Mo pri, seki mo pey zot, se, vwala rises ki mo ena, mo pou donn zot sa." Donk, inn gagn deal pou bann la amenn li laba. Bann la inn pran li, inn amenn li laba, zot inn amenn li dan enn vale, Wadi al-Qura, dan Makka. Kan inn ariv laba, bann la inn fer malonet avek li. Zot inn pran so kas, zot inn pran li, zot inn kaptir li kom enn esklav. E zot inn vann li kom enn esklav a enn Zwif. Finalman, li finn vinn esklav. Alor, li finn res dan esklavaz, so met ti enn parmi bann Zwif, parmi Banou Qurayza dan Madina. Donk, li bizin travay pou so met. Enn zour, kan li pe travay, li lor enn pie tam lao, li pe travay pou so met. So met, so neve vini, vinn dir li koumsa, sa maler lor bann Aws avek bann Khazraj. Kisannla sa Aws ek Khazraj? Se de gran tribi dan Madina ki zot mem finn, bann Ansar, finn aksepte Lislam e finn ed Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor sa Zwif la vini, li dir, sa bann la, enn dimoun inn vini, li finn koumans pres tel tel zafer, e bann la pe dakor ar li, zot pe swiv li. Alor kan Salman radiyallahu anhu tann sa, li kone samem sa. Alor li dir, mo koumans gagn frison. Sa ler la, mo koumans gagn so, mo koumans gagn frison, li fini konpran. Li desann, li al dimande, so met bat li, dir li, retourn to travay, ki to pe interese avek sa. Lerla, finalman, li desid pou al zwenn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe vini dan Madina, li finn pas Quba avan. Samem sa plas ki apel Quba la, premie plas ki li'nn al reste laba, se Quba. Salman radiyallahu anhu finn al zwenn li Quba laba. Lerla, premie evennman kot li prezante, li dir, larzan ki mo ti ena avek mwa, mo finn met ansam, mo finn aste, lerla li finn gagn tam, rutab, avek lezot riwayat mansionn li finn met manze, tousala ladan. Li finn ofer li, dir li sadaqa pou ou. Alor, kifer li al dir li sadaqa? Li rapel premie kriter, sa mwann la ti dir li, li pa aksepte sadaqa. Donk, li anvi gete si pa limem sa, genuine. Alor, li prezant li sadaqa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa aksepte. Donk, premie sign, li'nn garanti. Lot kou, letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn retourn dan, finn vinn dan Madina. Se akoz sa ki, kan nou ti zwenn lemo ghad, mo ti dir ki li pa neseserman ve dir lelandime, parski li enn lot zour, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn vinn dan Madina, lerla, inn revini avek tam ek manze lor enn plato, li finn prezant li Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Li finn dir li, sa enn kado pou ou sa. Lerla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn aksepte, inn manze. Donk, deziem sign konfirme, inn aksepte kado. Lerla, ena enn moman dan Jannatul Baqi, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti avek bann sahaba, dan enn mayat, ti pe anter enn sahabi, li'nn al laba, li'nn al zwenn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li'nn fer letour pou li al deryer li, pou li trouv Khatamun Nabiyyin, trwaziem sign pou li tcheke. Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fini konpran, li finn lev so linz zis pou li trouv sa. E kan Salman finn trouv sa, li finn verse, li finn anbras li. Li finn anbras sa Khatamun Nabiyyin la, sa sign la, e li finn koumans plore. So trwa sign finn konfirme, li finn trouv laverite. E lerla li finn amenn iman lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lerla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer li vinn devan li. Inn dir li rakont so zistwar, lerla li rakont so zistwar. Se la kot nou gagn sa long resi ki mo'nn rakonte an abreze la. Donk, nou kontigne lir nou hadith kot nou ti arete yer. فآمن به, li finn amenn iman lor li, sallallahu alayhi wa sallam. وكان لليهود, alor li ti ankor esklav pou sa Zwif la, dan Banu Qurayza. فاشتراه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بكذا وكذا درهما. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn aste li pou enn sertenn nomb de dirham. Aste, mo pe tradwir ishtara par aste. Nou pou trouve ki li ti ed li pou li afransi. Li pa aste exakteman, me nou pou trouv bann term la. على أن يغرس لهم نخلا فيعمل سلمان فيه حتى تطعم. E lot kondision, se ki li plant enn sertenn nomb de pie tam pou li. Salman plant pie tam la, li travay lor li. Sa patron Zwif la, li ti ena plantasion tam. Donk, li plant pie tam, li kiltiv pie tam la, ziska ki pie tam la gagn rekolt. De kondision. Alor, kouma li'nn pase, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fer li vinn enn mukatab. Mukatab ki vedir, se enn esklav ki limem li aste so liberte. Savedir li kapav travay, li kapav gagn larzan, lerla li fer enn deal avek patron la, kont tel, tel zafer, alor li aste so liberte. Apel sa enn mukatab. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa'nn al aste li direkteman, me li'nn donn li mwayin pou li al aste so liberte. Alor, ki kondision ena pou li gagn so liberte? De kondision. Enn kondision, se enn sertenn nomb de larzan. Ena sertenn riwayat mansionn kelke gram lor, plis ki 100 gram lor apepre. E deziem kondision, se ki Salman bizin plant, ena riwayat dir 300 pie tam. Li plant pie tam la, li kiltiv li ziska ki tam la gagn frwi. Premie fwa dimoun manz sa frwi la, lerla li gagn so liberte. Boukou letan sa. Plant pie tam, atann li pouse, kiltiv li ziska li gagn frwi, boukou, boukou letan sa. Bizin veye kan sezon plante vini, lerla plante, sinon pa ninport kan bizin plante. Pou okip sa pie tam la mem, li difisil, pou li gagn frwi, li difisil. Donk, finn aksepte sa bann term la. Alor, فغرس رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم النخيل. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, limem li finn plant sa bann pie la. Alor, ki'nn pase dan, kouma inn pase dan detay? Ena bann lezot hadith ki montre bann detay. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam apel bann sahaba, li dir, "أعينوا أخاكم, ed zot frer." فأعانوه, alor, zot finn ed li. Ki inn arive, zot amenn bann pie tam la, bann semans, ouswa bann kiksoz ki ti pe servi pou plante. Donk, ena finn amenn 30, ena finn amenn 15, ena finn amenn 10, sakenn finn amenn enn kantite ziska finalman inn reyni 300 pie tam, kantite ki ti bizin. Lerla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, limem par so lame moubarak, li finn plant bann pie tam la. Alor Salman pran bann zafer la, donn li, li pran li, li met dan later, li plant li. Ena de modiza ki finn paret lerla. Inn plant bann pie tam la, pa'nn atann ki ariv sezon plante. Inn plant li deswit, donk kont sezon. Malgre sa, li finn pouse. Pie tam pran pa mal letan avan ki li gagn frwi premie fwa. Sa pie tam la, dan sa lane la mem, finn fini gagn frwi. Donk, de modiza finn paret anplas. Alor, hadis la kontigne, "إلا نخلة واحدة." Tou bann pie tam finn donn frwi, finn pouse, finn donn frwi, exsepte enn, pa'nn pouse, pa'nn donn frwi. Li, li pe swiv so kour normal, li pa'nn rant dan sa modiza la. Alor, غرسها عمر, ki'nn arive, sannla la, Sayyidina Umar radiyallahu anhu ki ti plante. فحملت النخل من عامها. Alor, bann bann pie tam la finn donn zot fri dan sa lane la mem. ولم تحمل النخلة. Me sa enn pie tam la pa finn donn so fri. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ما شأن هذه النخلة؟ Li dir, ki'nn arive sa pie la? فقال عمر, Omar رضي الله عنه dir, يا رسول الله، أنا غرستها. Mwa ki'nn plant sa. Donk, Omar pe montre ki, kan mwa mo finn plant sa, be li pe sorti normal, li pe pous normal. Li pran letan. Alor ki kan Rasoul صلى الله عليه وسلم inn plante, li finn fer modiza. Alor ki'nn arive? Donk sa, fode pa nou servi sa pou diminie Omar رضي الله عنه, non, me pou montre modiza de Rasoul صلى الله عليه وسلم. Alor, فنزعها رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasoul صلى الله عليه وسلم finn tir li, apre فغرسها, finn replant li. Lerla li finn pouse e li finn donn so fri sa lane la mem, hein, فحملت من عامها. Lerla ti ena enn, donk sa se konsernan pie tam, deziem ki res pou pey sa Zwif la so kantite lor ki li'nn dimande. Lerla enn kantite lor finn vini ki li gagn groser enn dizef, kouma bann riwayat mansione. Sa pou Rasoul صلى الله عليه وسلم, li'nn donn sa Salman. Li dir li, ale, al pey sa dimoun la, pou to gagn to liberte. Salman رضي الله عنه dir li, pou ase sa? Li dir li, wi, Allah pou fer ki li ase. Donk, li finn al pez li, li finn gagn exakteman komie ti bizin peze la, komie ti bizin peye la, li finn pey li, lerla li finn gagn so liberte. Donk, Salman al-Farisi, رضي الله عنه, enn parmi bann gran sahaba, li ti ena enormeman konesans, bann lezot dekrir li kouma li ti enn losean de konesans, enn lamer ki zame fini. Li konn din de bann, li konn bann Majous, li konn din de bann Majous, li konn din de bann kretien, bann Banou Israil, e li konn din de bann Zwif, li konn din de Sayyidina Rasoulullah صلى الله عليه وسلم, li'nn aprann, li finn vinn enn parmi bann oulama, parmi bann sahaba. E pandan batay de Khandaq, kot bann Zwif ek bann moushrik finn asosie pou vinn atak bann mousalman dan Madina, Salman رضي الله عنه finn donn enn stratezi ki li'nn amene depi Lapers. Li finn donn lide pou fouy bann transe. Khandaq, samem ki apel batay de Khandaq, pou protez lavil de Madina. Kan bann moushrikin, bann Zwif vini trouv sa, zot dir sa, be pa servi sa apart Lapers. Isi, premie fwa ki bann Arab pe servi sa stratezi la. Donk, koumsa, bann mousalman finn gagne. E Salman رضي الله عنه, donk, li finn viv e li finn fer wafat, dapre sertin bann riwayat, dan Lirak, dan Madain, plito. Be, sertin ti pe apel li Salman al-Khair, Salman le bien. Ena ti pe apel li Luqman هذه الأمة. Koumadir Luqman, nou kone Luqman Hakim, ena so zistwar dan Koran, sa ummat la. Ena sertin riwayat mansione ki li finn viv 250, 350 an. 250 ouswa 350 an. Me bann riwayat ki pa konfirme, ena sertin riwayat dir li finn viv 80 an. Donk sa, sete listwar de Salman رضي الله عنه. Kot dan so listwar, ena levennman ki li finn trouv Khatamun Nabiyyin de Rasoulullah صلى الله عليه وسلم. Kouma enn sign ki li finn rode, li finn anbras li e li finn amenn iman. Donk, nou fer dwa ki Allah سبحانه وتعالى donn nou tawfiq konn Rasoul صلى الله عليه وسلم, konn so bann sahaba ki otour li, ki sa fer lefe lor nou, lor nou leker, lor nou lavi, ki Allah سبحانه وتعالى donn nou zot sohbat dan dunya e fer nou gagn zot sohbat, reini nou ansam avek zot dan axira e dan Jannah. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.